Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó ekkán ibá, zibá niki Dil Mahmud gúrer kemfor mazé. Dil Mahmudor ekkán sóbi subi dóijje ma fothú. Ekkán báfibar hotá, buzíbar hotá. Cúdu galottún aiyér manzokká héñte hotá boiyar félai di félair fúrai zargói yián noó. Añí honó tar fokké tháni diyó noó, tar fokké hoói diyó noó. Ei bortoman zugor mazé fura koumoré ek bunda goríbolla bóliyeré uggúa manúic duñrer, íba óilde Dil Mahmud. Ki alem hoó, ki mastor hoó, ki awam hoó. Ite mani ítar sainbot, ítar ziyán niki muúntu tar ki asé, awas asé, ítar hotá óilde kemfor mazé honó uggúa nizor zati, nizor koum ki gorí nofaribá, tuáñra hótom gorí nofaribá, fúrai nofaribá, mari nofaribá. Kiyólla marodde, kiyólla manúic uggúare hóti gorodde, yián ki gorá foribó tuáñttún? Zasai basai gorá foribó. Maribar nái, mari félaiye dé ettór hosúri no, ettór asamiyo nái kemfor mazé. Íte oçé zeén goríbo goró goi, yián tuáñra no dekí. Toi háirok, ehón ekkán lamba cíyar mazé ziyán niki ki baindé, ekkán ofís baindé, yián te baindé. Ei ofís yiánor mazé fottí ek partir manúic zaiyóre ki gorí farer, zaga loi farer. Ekzonolla ekzonottún aijja no, hailla, hailla no, foóru. Foóru no toccú. Ek din no ek din hámaha ekzonolla ekzonottún dil gámi aibó, ruh gámi aibó. Beggúne hotá ek jehete ek bunda óiyoré ki gorá foredde, yián ki gorá foredde, solla gorá foredde. Te ekzone ki gorí faribó? Tattú ekzonottú goríbar ki kómota asé? Ó báiyain ól, buzó, buzó, buzó. No buzí no sinti monzokká goru zoóra fán, kurbainna goru zoóra fán, zoóra niyan bahaduri noó toó. Allah taala insánor zoóraibólla banaiyé dé noó. Insánor bodolar mazé, uggúa insánor bodolar mazé 100 kurbani di saiyé dé noó né. Hozorot giyaye Abdul Muttolibe, huzuror dadaye, huzuror bafor mukabalar mazé 100 kurbani diyé. Tarforeyó insán kurbani dito noó de Allah taalaye. Maronnán beci bahaduri noó toó, buzáiyoré anonnán bahaduri de. Buijjó niya? Huzur sallallahu alaihi wasallame ebbere laáse de giya zeéñtte giya Mokkaré fotá goríbolla zaibolla saár, ettór mazé uggúa bodori sahabiye uggúa maiyafuar áta ki di feçáiye dé, siñçí di feçáiye dé Mokkawalaré, "Ó Mokkabaci ól, tuáñraré Muhámmode hámla goríbolla aiyér." Eén hoiyóre ki goijjé? Siñçí diyé dé noó né. Endilla direct practical Hozorot Aliye zaiyóre ki dóri ainné. Aní baade bodori sahabi de yián ki óiye, forman óiye. Tarforeyó nobiye honó kotol goijjé né? Ó buzóiya manúic ól, añár hotá lamba óile onora kóma gorí diban, onora buzíyore hotá hoiban. Yián social media. Monzokká galor fáçattu zendilla endilla bebohár no goríyum, buzí sintíyore ki goríyum, bebohár goríyum. Añí honó tar fokké gaidde noó, tar fokkóddi hoóidde noó, kintu te ze hammán gorér, yián fura koumolla bála óde endilla gorér. Ítare fúrai dibar hotá hoódde íba óilde bekuf manúic. Allah taalaye buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum. Edún party goijjé dé, honó party óle fura koumottún basíyore, boro boro alem ól, Ruáingga siyasotdar ól, mastor ól, ekkánot zoma no goré. E hamman aziya 8 bosóror bútore e Dil Mahmude goijjé dé, íte foñsá ók, íte façai ók, íte kúni ók, kintu e ham yián íte goijjé dé. Abu Ammar ekkán ham goijjé, ziyán taná cók mari deháiye. Aijjó Arkan foida óiloti ettór hámla honíkiye no goré. Íba óilde añárar matar taj. Tuáñttu buzá foribó adda hottún, mastor Aiyub asé, yó uggúa añárar ustad. Ar uggúa Nobi Husen asé, yó uggúa tuáñr añár bái. Tuñí ducmon hoit théli di no faribá. Nobi Husene ki hoi no faribá, mastor Aiyub ki hoi no faribá, Háfez Ataullah re tuñí ki gorí no faribá, híñsa gorí no faribá. Hár ekzonoré Allah taalaye hár ekkán no de, hár ekkán madda dito bóliyore, íba nauzubillah, íba Allah óito. Buijjó niya? Etolla nobiré uddan cótkara 13 bosóror mazé 72 zon manúic ki óilde, musolman óilde Mokkar mazé. 72 zon, 13 bosóror mazé Mokkar mazé 72 zon musolman óilde, hoi faron? Direct suk dehá, mojeza dehái dehái. E far ikká, direct farore dahái, far aiccé. E fattor ikká, fattor aiccé. E gas ikká aiccé, gas aiccé direct. No buzó? Endilla, endilla, e san dui tukura, dui tukura ói dehái. Tarfore uddan 13 bosóror mazé 72 zon musolman óiye dé. Etolla Manúic ki noó, Allah noó, nauzubillah. Manúic hodin ottu hóti aibó, nuksot aibó. Manúic ólore buzá foribó, íbare buzáiyore tuáñttu ki tána foribó? Amr bil maruf nahi anil munkar, bálair hókum goró, buraittu rukó, bálair hókum goró, buraittu rukó. Yián óilde insánor insaniyot. Allah taala buzibolla toufik douk.